Ukiup nutaap aallartinneraniit ilisarnaatit ilagaat timersornikkut suliniuteqartunut timersortartunullu nersornaasiinerit. Aamma nunatsinni podcastimik ingerlatsineq soqutigineqaleraluttuinnarpoq. Tamakkuupput unnuk manna sammisassagut, isiginnaarluarisi. Unnuk mannalu pulaartugut tassaapput Kommuneqarfik Sermersuumi Nuummi timersornikkut suliniuteqartuni immikkut nersorneqartoq Rebekka Olsvig. Vivi Noahsen ernineq podcastimik ingerlatsisuusoq taanna kingusinnerusukkut maaneeqataassaaq. Vivi tulliit aamma aajuku soqutigisallit tassaapput Muusaarannguaq Ostermann Søholm aamma Sequssuna Fleischer Schmitz, tassa podcastimik ingerlatsisuusut, tamassa. Qujan. Qujan. Rebekka, siullermik apererusunnarpoq, nersornaaserneqarnera qanoq ippa? Tassa siullermik tupannalaarpoq. Sianerfigineqarama taamatut ullunnguit sioqqullugit, tassa taamaattussaqartoq tupakkaluarpunga. Kisianni aamma taamaasarama kingornatigut usorsinnartorujussuuvoq. Taamatut isiginiarneqarsimalluni, taamatut suliaqarluni. Tassa imaattoq, timersortitsisarama badmintonertitsisarlunga Nuussuuhaliani. Meeqqat ikiortigit tunuliaqutaralugit. Ja. Muusaarannguaq, illit aamma timersortartuugavit, timersornikkut suliniuteqartoq qanoq pingaaruteqartigippat? Pingaaruteqarput, aamma pinngitsoorsinnaanngilagut suliniutillit. Kiisalu aamma taakkua suliniutillit kajumissutsimik suliaqartuusarput, taakkulu aamma timersornerup silarsuani pinngitsoorsinnaanngilagut. Sequssuna, podcastimik ingerlatsiulluni qanoq ippa? Nuannertorujuuvoq, aamma paasisani nutaanik paasisaqartarpugut, pulaartut assigiinngitsorpassuit pulaartorinikuugatta uagut podcastinni taavalu misigisaat nuannersut illarnartut soorlu immiuttarpagut, taakku tusarneqarsinnaapput aamma. Yes, taava ingerlaqqissaagut. Aallartippallaartinnatali Washingtonimi eqqissiviilliortoqarneranit tusaaqassaagut, tassami præsidentimut Donald Trumpimut illersuisorpassuit Washington DC-mi kongressip illorsua ippassaq ualikkut isaaffigaat. Washingtonimi Kalaallit Sinniisoqarfianni pisortaq Inuuteq Holm Olsen pisut pillugit paasiniaavigaarput. Paasitinneqarpugut tassami imaat, siuliani imaat illoqarfioqeqqa imaat erneqqunagu imaat, tassami ilisimaarineqarnikuuvoq imaat taamatut imaat akerliussutsimik takutsinissaat. Kisianni imaat arlaannaataluunniit imaat tassami naatsorsuutigisimanngilaat taamatut imaat ilisitsineq pisoqassasoq imaat taamatut kongressimi ila saassussineq iliornerat kipaallaatigineqarpoq. USA! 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 Imaat tassami upperjuminaarporluunniit ila, assit ukua isiginnaarlugit imaat, ippassaq tassami ualikkut imaat, soorlu CNN-ikkut malinnaaffigalugit imaat, tupaallannarpoq, takullugit taamatut imaat iliuuseqartut imaat aammalu ila ersiortitsinermi imaat, annertungaatsiartumik pisoqarami pingaartumik immaqa kongressimiittuulluni assut tupaallannassaaq. Tusagassiuutitigut tassami imaat malinnaaffigalugu ukua pisut, kisianni tassani eqqarsaatigalugu imaat, eqqumiilaarpoq aamma ila, kilometeri arlivigaluguit imaat, maanngaanniit ila taamatut pisoqarnera. Kisiannili maluginiagit imaat toqqaannartut. Taamaasilluta nunatta avataaneersumit tusagaqatsiarpugut. Timersornermulli massakkut ikaarsaartussanngorpugut. Kommuneqarfik Sermersuumi Nuummi timersornikkut suliniuteqartuni immikkut nersornaaserneqartussaq Tassaavoq Rebekka Olsvig. Rebekka, suliniaqatigiiffik meeqqat ikiortigit aqqutigalugu angajoqqaat meerallit angajoqqaallu kisimiittut immikkut ikorfartorneqarnissamut pisariaqartitsisut illit suleqataaffigaatit. Kajumissutsimik suleqataanerup nuannissusaa sunaava? Tassa ila nuannersorujussuuvoq, taamatut nuannaartunik isertunik ilaqalerluni badmintonertilluni imaluunniit arlaannik timersornerup iluani, angajoqqaat meeqqallu nuannaaqatigalutik taamatut pisut. Uagutsinnut imaattoq pilluarpasullutik nuannaarlutik naammassereeraangamik kiagullutik pigaangamik tassa uagut taanna aningaasarsiarisarparput taavalu soorlu, qaqugu tulliani taamaasioqqissaagut ila, tulliani takkuteqqissaasi. Tassa taamatut taamaasigaangat tassa assorsuaq nuannaarnarpoq uagutsinnut. Soo. Tassa meeqqat timersornerup tungaatigut nuannaaruteqarnissaat ilaatigut suliniutigivarsi. Meeqqat taakkua takkuttartut qanoq qisuariaateqartarpat taamatut periarfissinneqarlutik? Ila tassa imaattarpugut, piumaffigisarpugut angajoqqaatik ilagissagaat. Meeqqat kisimiinnatik. Soorlu aamma arlaliuvugut taamatut hallimi meeqqat ikiortigininngaanniit suleqatigiit. Taavalu imaattoq sissuertarlutigit taavalu qanoq sporternissaat, qanoq ingerlannissaat aamma arsartoqarsinnaavoq. Aamma allanik pinnguaatinik pinnguartoqarsinnaavoq. Inerujussuugami taanna imaattoq Nuussuup imaattoq hallia atortagarput. Tassa arfininngornikkut atortarparput, tallimaninngaanniit arferngup tungaanut. Taamaalilluni soorlu meeqqat lejlighedinni mikisumiillutik angisoorujussuarmik iseraangamik arpaqattaarlutik kiaguttorujuullutik. Inequnartaqaat angajoqqaatillu aamma nuannaaqatigalugit. Tassa tassani aamma anguneqartarami angajoqqaat qitornatillu nuannaaqatigiillutik. Soorlu inuunermi ilaanni, inuunerminni aamma pissarsisarput imatut, inuunertut tamaasa soorlu kammagiissinnaanngorlutik ila taamatut angajoqqaat meeqqallu. Soo. Tassa immaqa timersortartut allat, allatut aallartereersimasaraluartut kisianni uku meeqqat pineqartut eqqarsaatigalugu timersuutaasinnaasut tassa atortut atukkiunneqartarput. Peqataasut taamatut periarfissinneqarnertik qanoq isigisarpaat? Uuma qujagisartorujussuuaat taanna. Imaakkami ima timersoriarniaraanni imaluunniit klubbimi assigiinngitsunik ilaginiaraanni, ilaaniaraanni akeqarami. Soorlu iserfipput siullermik Sermersuup Kommuniata akilereertarpaa ila. Uagut akeqanngitsumik isertarpugut. Taavalu aamma atortoqarpugut badmintonimut katsiat, taavalu arsaaqqat B-67 tunniunnikuusaat uagutsinnut. Taavalu aamma imaattoq imerfinnik assigiinngitsunik imerfinnik tunisittarpugut imerfeqartussaagamik. Tassa taakkua takkuttartut namminnerlutik imaattoqarunik, træningsgårdqarunik arlaannik taamatut imaattoq. Tassa taanna piumaffigisarparput. Imaluunniit imerfitit puigortassanngilaat imerfeqartuaannarluni pitsaanerugami, kiagunnarami taamatut imaattorluni, timersorluni. Taamaattumik imaattoq tullianimut takkunnissaminnut qilanaareertarpoq. Aamma uagut, tassa aamma uagut nuannaarutigisaratsigu assorujussuaq aamma ilaasaratta. Soo. Pulaartugut aamma ukua timersortartuummata. Muusarannguaq, timersuliaarnermi suut iluaqutaasarpat? Timip ilikkarnerusinnaanera, meeraalluni pinnguarneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Taannalu kingusinnerusukkut iluaqutigisussaavarput, timip nalunnginnera, aalariaatsit assigiinngitsut aamma Kalaallit Nunaanni pikkoriffigilluinnakkagut immaqa aneertarnitsinninngaanniit imaluunniit assigisaanilluunniit timersorneq aamma tassani meeraanerminngaanniit pingaaruteqartoq taakkua ilikkarsinnaanera. Sequssuna illimmi? Tassa aamma meeqqat amerlanerpaat pinnguartarput taanna, sungiusarnermi taanna, hallimiinnermi pinnguarneq aamma taanna iluaqutigisarpaat. Pinnguartareernerminni soorlu assingutiginiarlugu kisianni immaqa timersuutinik atortunillu peqarlutik, immaqa unamminertalilaarlugu pigaangamik pinnguarnertut immaqa ingerlallugu soorlu ineriartuutigisarpaat assorujussuaq. Taamannallu soorlu immaqa meeraqatitik ilagalugit immaqa pinnguarneq ila taanna nuannersunngortarami. Taamaalillutik aamma immaqa meerarparuit timersornertik malugivallaanngikkaluarlugu kisianni ataqatigiinnertaa taanna misiginerusarpaat. Aamma tassa. Tassa imaakkami uagut taakkua naapittakkagut qatanngutigiit arlaliugamik. Ila imaanngilaq ataaseq angineruvoq taamatut ukioqatigiittuunngillat, ukiut mikisuupput aamma mikisunnguit ilaasinnaasarami. Aamma tassa tassani takusarpaat qatanngutitik mikinerit assiginiarlugit nukissatik tamaat atortarpaat nuannaaqatigiinni taakkua ilaqutariinnguit iluanni taamaasigaangat aamma assorujorujussuaq nuannerpoq. Uagut takusartakkagut taakku malillugit assorsuaq uagutsinnut nuannaarnarpoq aamma taakku nuannaartut takullugit. Suu. Tusarluarnaq. Tassa timersorneq suli sammisussaagatsigu ippassaq pisuninngaanniit ilanngutassiami takusaqassaagut. Tassa ippassaq Nuummi nersornaasiisoqarmat suleqaterput Noah Mølgaard malinnaavoq. Sapajuit. Qanoq Paali illersuisoralugu Noah. Nuummi timersullammannik toqqaasarneq tamatigut kunngit pingasut tulluanni pisartoq 1984-imi siullermeerutaasumik pivoq. Ukiorli timersorfiusoq 2020 immikkuullaraqaaq. Katuami Hans Lyngep inersua inunnit ulikkaarlugu ukiut kingulliit nersornaasiisoqartaraluartoq ippassaq kunngit pingasut ulluanni inuit ikittuinnaat isersimapput. Taavalu ukiup ingerlanerani timersornikkut angusat assigiinngitsut filminngorlugit isiginnaassavasi. Nersornaasiinerlu Facebookikkut toqqaannartumik takutinneqarpoq. Ukioq manna Nuummi timersullammannik toqqaaneq aamma immikkuullarippoq, timersuutit amerlanersaanni nuna tamakkerlugu pissartanngorniuttoqarnikuunngimmat. Naggataatigut ukiumik veeruseqarfiunngitsumik pissartanngorniuffiusussamillu kissaatissavassi. Tamassilu suleqataanissinnut qujarusullunga timersortarnermut inuiaqatigiinnullu tamanut naleqarrisumut. Ukioq 2020 Nuummi timersullammattut toqqarneqartoq tassaavoq nunatsinni nukittunerpaaq Kim Ujarak Lorentzen. Taanna oktober 24 naalagaaffeqatigiinnermi rekordiliilluni kivitseriaatsimi dødløftimi 401 kilo kivippaa. Maligassiuisutut toqqarneqartoq tassaavoq arpattartunik Wonderful Nuummik aallarniisoq Uiloq Mathiussen. Taanna Nuummiinnaanngitsoq aammali illoqarfinni allani arpannermik siuarsaalluni suleqatigiinnermik aallarnisaasuuvoq. Nersornaammillu tunineqarnermini timersortartunut kaammattuuteqarpoq. Ataatsimoorluta, uppereqatigiilluta, tapersersoqatigiillutalu sungiusartarpugut, malunnartumillu ataasiakkaat arpattartut sikkeralernikuullutik. Qanortoq tamanna ingerlalluaannassasoq, qanortoq kajumittut peqataasalerlik, qanortoq Nuup avataaniittut arpannermi ingerlatserusuttut ingerlatsissasut, qanortoq maligassiuisut amerlanerulissasut, taamaammat kaammattorusuppassi, tapersersoqatigiillusi upperalusilu ingerlatsissasusi. Nuummi timersortartunik nersornaasiisarnermi nersornaaserneqartumik mitaarluni qaqisumik immaqa aatsaat takusoqarpoq. Tassa Fitness GL-imi piginnittoq Allan Juul nukittuneqqusaalluni unamminermik oktober 24-anni pisumik aaqqissuussisoq. Qujanarsuaq taamannak nersornaamik tuneraat tapersersorneqarlunilu uani suliniutitsinnut tuppallernaqaaq, nuanneqaaq, allatukkaannaulaasa aamma qanoruna mitaarfissuup nalaani takutitsivugut, kiinara takorusukkussiuk aapinga assimiippoq. Qujanarsuaq, qujanaq. Immikkut nersornaat ukioq manna tunniunneqarpoq. Taamatut pineqartoq tassaavoq aallakaatitsivimmi pulaartorisarput Rebekka Olsvig. Pisarneq malillugu nersornaasiineq aliikkusersuinertaqarpoq. Appisimaartut tassaapput Lima Inuit Trio, corona pissutigalugu inuit katersuussinnaanerat killeqartitaammat pingasuinnaasut nalinginnaasumik nipilersoqatigiit Lima Inui amerlanerusaraluarlutik. Nersornaaserneqartut tamarmik Kim Eriksenip kusanartuliaanik tunineqarput. Rebekka, tassa ippassaq taamatut nersornaammik tunineqaravit. Una immikkut oqaluttuassartaqalaarpit ilaa? Suu. Taanna tunissutissiarput oqaatigivaat assorsuaq imaattoq. Asseqanngivissoq allanik tamatta sananeqarsimavoq sanasullu taassuma assigiinngikkaarlugit tamaasa sanasimavai. Tassa nunatsinninngaanneersuuvoq kusanarluinnarlunilu aammalu suliarilluagaalluni usorsinnaqaaq taamaattumik peqalerluni. Qujan. Suliniaqqinnissarnik kajumilitsiva taamatut nersornaaserneqarnerit? Ilaanna. Ukiorpassuit suli noorusuppunga. Tassami aamma tassami taanna aamma iluaqutaavoq aamma kisianni nuannarivara taamatut peqqitsillunga taamatut sulisinissara neriuutigilluarpara. Tassa 76-iliisussanngorput ilaa? Tassa kattornannguaq. Tassa kattornannguaq. Suli timersornermut aallussivutit, ilaatigut sisorarneq, tassa, suu. Nalukkiarneq, suu. Badmintonneq, Suu, tassa tamakkua imaattorpakka. Ullaat tamangajaavisa nalukkiarpunga. Aamma taanna iluaqutigisarakku timera atorlugu uannut assut peqqinnarami. Taavalu ullormut assigiinngitsut suliassakka angunerusarpakka taamatut timersoraangama. Aamma langrennartartuugama imaattoq, qangatili sisoraatikka atorlugu qimmeqalernikuugama atinni sisorartarpunga. Massakkut manna tikillugu. Tassa manna tikillugu timersorusupputit suli. Suu, taamaappoq atorpara timera. Suu. Musa, illit aamma tassa pissatseruttorpusi, aajuna sanissinniit suli piumavoq. Qanoq eqqarsarpit? Assut nuannerpoq taamatut tusarlugu, taamatut timersuutit assigiinngitsut aallutaralugit, nuannaarluni, meeqqanut tunisilluni assut alutornarlunilu nuannerpoq taamatut suliniuteqartoqartoq aamma taamatut inissisimasoqartoq. Sequsinaq. Ukiut 50 taamatut timersorusaartarutta angussajunnarsuugut. Torrak taamatut imaattoq suli timersortartut taavalu saniatigut meeqqanut aamma taamatut sungiusaasarluni meeqqanut ililersuillutik pisartut. Suu, qujan. Torrasorujuuvoq. Suu. Imaattoq timersortartut tassami timersortarfimmi iseraangamik taakku immikkut ilissi sullittakkasi. Pinngitsooratik massakkut aamma hallimut isereeraangamik sungiussigaangamik. Takusinnaalertarpisi aamma piukkunnaateqalereersut ingerlaqqissinnaasut taakku? Qanoq periarfissippisi? Suu, takussuaq imaattoq. Takusinnaasarpugut imaat ukiut arlalinngortigit massakkut taamatut ingerlalluta badmintonertarluta. Taava peqatigiiffitsinni bestyrelsip iluani oqaloqatigiissutiginikuuarput imatut imaattoq. Taakkua soorlu arlaat ingerlaqqikkusuppat klubbimut soorlu B-67-imut arlaannik badmintonertartunut ilaarusuppata sumulluunniit taava imaattoq. Kaammattorlugu angajoqqaavi oqaloqatigalugit ima trænernissaanut ilaasortanissaanut meeqqat ikiortigininngaanniit ikiorsinnaagatsigit tassami taakkununnga ima sportertartunut ilanngutissinnaallutigit. Taamaattut soorlu trænerniaraangamik akeqarami, kontingentini akiliisoqartarami. Taava taamaammat tapersersorlutigu taamatut iliorusuppugut. Taamatut oqaloqatigiissutiginikuuarput. Tassa timersortartuulluni aamma akikitsuinnaagunanngilaq, taamaappa? Tassa immaqami aamma assigiinngitsuupput immaqa timersuutit sisorartartuuniarani immaqa sisoraateqartariaqarpoq. Assigiinngitsuugunarpoq qanoq akisutiginersoq, akikitsiginersoq. Kisianni nalunngilara kingorna una immaqa qanoq pissarsiassaat annertunerujussuuvoq taakku eqqarsaatiginerininngaanniit. Taama. Sequssunertaa ilissi qanoq illit soorlu nunanut allanut unammisartunut badmintonimik peqataavutit. Qanoq illit tulluarsartarpit taamatut timersornermut aallussininni? Tassami atortut aamma eqqarsaatigalugu. Akisusinnaasarpoq taanna. Atortunik pisiortarneq, skuut, ukua sungiusaatit kamiit, catcherit, strengit taarsikkut kulasoq ilaanni sungiusarneq ataatsip ingerlanerani tallimat soorlu kittorarsinnaasarpoq taarsertariaqartoq, soorlu akisungaatsiarsinnaasarpoq. Qaammammut ukiumut naluara qassit atortarnerlugu, saniatigut arsaat qaammat akeqarput, angalaniarutta akeqarpoq, soorlu tamakku. Akisusarpoq kisianni ila taakku pissarsiarineqartartut soorlu angalasinnaagallartut coronaqanngikkallarmat taava ima pissarsinartorujuuvoq ingammik holditut taamani angalaqatigiilluni angalaneq taamani nuannertorujuuvoq. Soorlu taakku aningaasartaa eqqarsaatigivallaarneq ajorpugut kisianni. Rebekka, utoqqaqatitit qanoq kaammattorsinnaavigit, tassami illit suli timersornermut aallussigavit? Tassami imaat, nalunngilakka aamma utoqqaat peqatigiiffeqartut timersortarlutik tassani, timersoqatigiittarput. Kisianni tassa aamma ilaanneeriarlunga imaattoq, meeqqat ikiortigineq eqqarsaatigigaanni imaluunniit suliniarneq, nammineerluni suliniuteqarneq. Imaattoq, amigaatigilaartarpakka. Pissutigalugu aamma nalunngilara utoqqaqaterpassuakka ajoraluartumik imaattoq, maanngaanniit nunatsinninngaanniit nuuttaramik. Iluatinnartorujuuvoq inuit. Ila taamatut. Kisianni aamma nalunngilakka aamma arlallit qitornaqarlutillu erngutaqarlutillu ernguttatik aamma sissuarlugillu taamatut ilagisarlugillu pisarpaat. Aamma taakkua tassami nuannerpoq taamatut nukissaqarfigigamikku tamakku aamma. Ukumi utoqqaqatit arlaat kajumilersinnaasut qanoq kaammattorusussinnaaviuk? Tassa imaattoq, inuup tassami nammineq aalajangissavaa kajuminnerluni, tassa soqutiginerlugu. Kisianni aamma imaattoq, peqatigiiffinnut allanut aamma ilaasarput. Uagut soorlu peqatigiiffitsinni meeqqat ikiortigininngaanniit assigiinngitsorpassuarnik soqutigisalersortarpugut. Uanga soorlu massakkut taamatut sportertarneq ingerlappara. Taava allat ima assassorneq. Tassa pisinnaasagut malillutigit imaattoq soqutigisalersuisarpugut. Tassa taamaalilluta aamma utoqqaat aallatut pisinnaasut aamma ilaasinnaalluarput. Rebekka, qujanarujussuaq unnuk manna pulaartuusinnaagavit, neriuppunga aamma suliniutisi ingerlalluarumaartut. Suu. Tassa nersornaasiinermut tunngasut suli sammigallassuagut, massakkullu Aasiannut toqqaannartumik tassa attaveqartussanngorpugut. Toorannguaq Eriksen Nielsen attavigisussanngorparput, aajuna nuivoq. Toorannguaq, Aasianni timersornikkut nersornaasiinissat qanoq pissappat? Nersornaasiinissat januaarip arfernanni pisussaagaluarami, kisianni kinguartinneqarnikuupput januaarip 23-anut. Ukioq manna toqqaaniarnermi qanoq allannguuteqartitsivisi? Siornatigut Kommune Qeqertalimmi illoqarfikkuutaarluta toqqartuisoqartarnikuugaluarput. Ukioq 2020 nalunngisatsitut tamanut allaanerunikuugami. Taamaattumik ukioq 2020 timersullammamik toqqaanissatsinnut immaqaluunniit aaqqissuussarput imaappoq kommuni tamatta ataatsimut, kommuni ataatsimoorluni. Tassa imaattoq, ukioq manna coronavirusi akimmisaartitsinngaatsiarmat siullermik Aasianninngaanniit nalunaarut innersuussinissamut tunngasoq, avammut saqqummiukkaluarparsi, kisianni tassa januaar 23-ani nersornaasiinissat kinguartinneqarput. Qassit nersornaaserneqassappat, taavalu immaqa aamma qassit kajumissaaserneqassappat? Uku nersornaasiinerit immaqa ataatsimoortillugit kajumissaasiinerit katillugit inuit immaqaluunniit kategori qulaaluaasussaapput. Arfineq-marluinnaagaluarput kisianni uku kajumissaatit arnaq, angut taavalu niviarsiaraq nukappiararlu taakku ilanngukkunik qulaaluaapput. Nersornaasiinissat taamatut kinguartinneqareersut innuttaasut tassami tungaanut coronavirus akimmisaartitsereermat innuttaasut qanoq malinnaatinniarpisigit? Illoqarfikkuutaarluta tamatta Facebookikkut immaqaluunniit maanngaanniit Aasianninngaanniit ingerlattussaavarput uagut. Facebookikkut ingerlatissuarput toqqaannartumik livernermi ingerlanneqarumaarpoq. Taava illoqarfiit sisamaasut, Qeqertarsuaq, Qasigiannguit, Kangaatsiaq. Taakkunani aamma nammineq kommuniminni immaqaluunniit namminneq aaqqissuussisussaapput illoqarfikkuutaani tassani aamma nersornaaserneqartussaq, kajumissaaserneqartussaq peqataasussaassagami. Taava nunaqarfinnut periarfissaassooq ataatsimoorfiusinnaasumik malinnaasoqarsinnaalluni. Taamatut allagarseeqqaarassi innersuussinissamut tunngatillugu qanoq saaffiginnittoqarsimava? Ataatsimut mailimik pilersitsinikuuvugut innuttaasut kikkulluunniit timersoqatigiiffiit, klubbit arlaat, innersuussisinnaasut, timersullammak@qeqertalik.gl. Tassunga innersuussisoqarnikuuvoq. Tassa soqutiginnittoqarluarpoq. Tassa innersuussisoqarpoq qujanartumik, taavalu illoqarfiit, nunaqarfiit aamma innersuussanik peqataatiterlutik. Nersornaasiinissamut ulloq taanna januar 23-ani kinguartinneqartumut qanoq ingerlatissuisiuk? Tassami oqaatigereekannereerpat aamma nunaqarfimmiut allallu peqataasinnaassasut, kisianni taava qanoq ingerlassava? Uagut tamaani ingerlattussaavarput Aasianni, taava tassa kikkulluunniit malinnaasinnaapput, imaanngilaq Kommune Qeqertalimmiuinnarmi, tassa Facebookikkut kikkulluunniit malinnaasinnaapput. Tassa taamaasilluta Kommune Qeqertalimmi sulisuusoq Toorannguaq Eriksen Nielsen, toqqaannartumik peqataasinnaagavit qujanarujussuaq. Uangalu qujanaq. Tassa unnuk manna timersorneq sammingaatsiaratsigu naggasiilaartariaqarpugut, tassami coronavirus pititsinngaatsiarnikuuvoq. Kisianni taamaakkaluartoq aamma kingumut qivialaarnissaq inissaqartariaqarmat suleqaterput Sisimiuninngaanneersoq timersortartumik oqaloqateqarpoq. Ukiut apeqqutaanngillat. 44-nik ukioqarpoq, sisoraatinik ujakkaartartuuvoq, nunakkullu arpattartuulluni. Sulilu unammisartuuvoq angusarissaartartuullunilu. Timersorneq Niels Tutu Berthelsenip inuuneranut ilaalluinnarpoq. Ilaqutaqarama erneqarlungalu, nuliaqarlungalu, taakkua salliuteqqaarlugit suliffigalu. Taava imatut agguataartarpagut imaat tulleriiaarluta isumagisassat angerlarsimaffinni. Taakkua salliunniarsarivakka soorunami taava periarfissaqaraangama laarngaannertarpunga asooreeraangama taavalu peqatigiiffiit ukua sapaatip-akunneri marloriarluta naapittarpugut sungiusaqatigiittarluta. Qalak Nordimi crossfitsertarpugut ukiuunerani aasaanerani arpattarluta. Tassa taakkua aalluttarpakka taava saniatigut qasujaallisarneri silami ingerlattarpakka. Ukioq 2020-mi sorpassuit killilersorneqalernera pissutigalugu aamma timersornikkut unammisaqattaarnissaagalugit ilarpassui unitsiinnarneqarput. Europami USA-miluunniit qaqqani ultramaratonnertoqarnissaanut peqataarusulluni Tuutu pilerisussimagaluarpoq. Aamma ujakkaarluni nunatsinni pissartanngorniunneq Arctic Circle Race, Aasiaat Midnight Sun Marathon allallu peqataaffigisaraluarpai. Peqataanissaraluara sungiusarneralu iluamik atunngitsoorpakka, kisianni soorunami imatut nikalluutiginngilara eqqarsarlunga ajunngilaq. Allatut ajornaqaaq aamma pissassaatigiinnassavara immaqa tullissaanimut eqqarsarlunga, ajornavianngilaq, iluarsissaaq. Taava aap nukissaqarnerunnissaanga aamma ukioq manna unamminngitsooriarama aappaagu immaqa pimoorussinerullunga aamma taamatut eqqarsarama. Kisianni ulloq manna tikillugu tassa pilersaarusiorniarneq nalunaaqaaq. Tuutup unammeqataaffigisartagai unitsiinnarneqaraluartut timersortarnini allanngortinnagu ingerlatiinnarnerarpaa. Oqartarama uanga imatullu eqqarsarlunga, pisinnaatillunga timersornerit taakkua ukiukka aamma taamaalereermat atorluarusullunga. Taamaammat unittoornanga pivunga, tassa sungiusartarnikka taakkuinnarput. Timersornikinnerulinngilatit ukioq 2020? Suu, tassa soorunami ilaqutakka peqqutaatillugit ulluinnarni ilaa sulisarama taakkua kalluarnaveersaarlugit timersornera ingerlatiinnarpara, aallutakka ingerlatiinnarpakka, soqutigisakka taakkuupput. Silami aalluttakkakka timersorlungalu aamma isumaqarama qimusserneq timersornerusoq. Taakkua ingerlatiinnarpakka. 2020-li unamminikkut Tuutup susaarfiginngilaa, Alanngorsuaq Arpak aamma Qaqqatoqqami arpanneq peqataaffigai. Asummiulli qaqqarsuani arpatsitsineq Tuutup aaqqissueqataaffigisartagaa pinngitsoorpoq. 2021 pilersaarutinik ilaareerpoq. Taakkua pilersaarutigisartakkagut ingerlatikkallarpunga soorunami ila peqquneqarutta killilimmik aamma taakku ataqqiumaarpagut. Covid-19-ip qaangiutipallannissaa Tuutup neriuutigaa. Inuusussiartunnginnatta neriunaqaaq qaangiutiaassasoq. Uangami akunnaatsulisussaavunga ukioq manna 45-rsuit. Aamma timera malunnarsereertalerpoq kisianni qiimmassaatigalugu oqartarpunga inuusuit suli inorpaannga. Maani aamma aallakaatitsivimmi pulaartoqarpugut, tassaavarlu Vivi Noahsen tamassa. Vivi, ernini pillugu podcastimik ingerlatsisuuvutit. Piffissap taamaalinerani uninngavutit, qaqugu aallarteqqissavit? Tassa piffissaq una ungasissorsuunngitsumi pilersaarutigivara sæson 2 aallartinniarlugu Ernini podcastimi. Soormitaava taamatut aallartitsisimasutit? Immaqa siullertut eqqaasinnaagaluarpara nammineq soqutigisarigakku taavalu imaattoq. Soqutigisarigakku tassa ernisunut nilikkersaannerit, angajoqqaanngornermut aqqusaakkat naartunerit, soqutigisareriarakku taavalu oqaluttuartoqaraangat tiguartittuaannariarmat eqqarsarlugu, nå, arlaatigut tassuuna immaqa misilisoqarsinnaassasoq. Tassa immaqa amigaatigineqalaarsimassaaq erninermut tunngasunik paasissutissinneqarnissaq, eqqartuilaarnissaq. Ja, taama. Suu, tassa podcastimi aamma aallartinnerani peqqutaavoq, tassa siammarusullugu una soorlu erninermi immaqaluunniit naartunermi angajoqqaanngornermiluunniit misigisat immaqa ilaannikkut paquminarsinnaasartut immaqaluunniit ittoornarsinnaasut immaqaluunniit arlaatigut misigisat avitseqatigiinnissamut siammarterinissaq aamma angorusullugu. Tassa erninermut tunngasut soorlu immaqa nalaassimasat, inuttut, taakkua eqqartortarpasi. Suu. Tassa nammineq soorunalimi aamma misiginikooriarakku, marloriarlunga erninikuuvunga. Taava imaattoq erninerit tamarmik assigiinngillat. Taamaammat aamma tusarusuttarlugu inuk inuk qanoq ernineq misigisaraat, ilaasa sakkortunaartarpaat pikkunanaarlugu, ilaasa nuannarisarpaat, ilaasalu oqartarpaat naamik erneqqinngisaannassuunga, ilaa taanna ima tupinnartarnermut aamma inuup ataasiakkaa qanoq ernineq, anaananngorneq, naartuneq, sorpassuillu peqataasartut angajoqqaanngorniarnermi taakkua imaattoq paaserusunnartarnermut aamma. Soqutigisaqaqatigiit taakkuunngassi. Muusaarannguaq aqqutaani podcast 2020 maajimi pilersipparsi. Ilissimi suut sammisarpisigit? Uagut tassa timersorneq silarsuaq sequssanalu aallartikkatalu timersornerup silarsuaani pulaartoqartarpugut. Tassanilu eqqartukkajuttarpagut, imaluunniit tusartikkusuttarpagut, aallartikkatalu tusartikkusuttarpagut oqaluttuattut tusarneqarneq ajortut. Tassa imaappoq soorlu ajugaaneriinnaanngitsut, unammineriinnaanngitsut kisianni tunuaniuna susoqartartoq. Qanoruna angusat anguneqartut, imaluunniit suut illarnartut illarnartorsiaappat, unammillernartut, tamakkua iserfigikkajuttarpagut uagut podcastitsinni. Sequssuna marluullusi qanga imaluunniit qanoq suleqatigiilerpisi? Qangaasimassua. Immaqa maj, aprili, maj, aprili naasoq immaqa Muusa Facebookikkut. Ima allannikuugami podcastilioraluaruni qanoq issagaluarnersoq. Taava imaluunniit qanoq kina ikiuutaarusussinnaava taamatut allannikuugami, taava allaffiginikuugakku uanga ikiorusussinnaavakka aamma uanga taamatut kanneq imaattoqarpunga, sinnattoqarpunga. Taava ataatsimiilaarnikuuvugut marluulluta qanoq sinnattoqarnerluta suullu aamma eqqartorusussinnaanerlugu. Taava sinnattugut taakkua tusartikkusutagut assigiingaarmata klikkernikuuvunga, ila. Assorujussuaq taava tassa aallartippugut maj 23-ni immiusseqqaarpunga taava. Ja. Taamatuuna. Taava 24. 24-ni siulleq saqqummersipparput. Vivi, illimmi aallartisarnialeravit, qanoq ippa? Siullerpaarpaamik immaqa eqqaavarput una erninikkersaannermik podcastiliornissaq angajuga kaffillermat, Jonnguga inuuissiortoq. Taava kammalaatigalu erninikkersaalluta malugilerlugu imaattoq kaffillerfiup nerriviani inuppassuit tusarnaakkaasut. Taava tassani aamma eqqartuleratsigu tassa uanga tusarnaarnikooriarakku qallunaat immiussaat podcast fødselsberetninger taamatut atilik. Assorsuaq imaattoq pissarsiaqaatigigakku. Taava tassani isumasiulliit taanna kammalaatigalu Inalumik atilik aamma podcastimik peqataallatsiartarpoq. Eqqarsarluta qanorlu misilillugu. Taavalu kisianni aamma nalorsariarama soorlu teknikkip tungaatigut, mikrofoninokusuut, immaqaluunniit qaannoq. Taava qujanartumik sequssuna ilinniaqatiginikooriarakku paasillugulu aamma podcastili aallartisaleruttortut. Assorsuaq tapersersuivoq taavalu ilinniartittarlunga soorlu ima iliorsinnaavutit, aqqusaakkat uku aporfiit immaqaluunniit mikrofon uku atorukku iluartorujussuussapput, tassuuna mentoritut aamma taasinnaavara assorsuaq ima siuarsimalaaginnavittarami uanga aqqusaakkat aqqusaareerlunga immaqa ilisimasaqarnerulaarami. Ja. Ja. Tassa isiginnaartugut paasisaqarneruniassammata aamma uanga. Suleqaterput Nathan Kreutzmann podcasti pillugu ilanngutassiornikuuvoq, taanna takulaariartigu. KNR Radioup aallakaatitai aalajangersimasut juulip. Radiokkut aallakaatinneqarsimasut podcastinngorlugit tusarnaarneqarsinnaalersut KNR TV-mi pilerisaarutigineqartut immaqa takusimassavat. Podcastiliuna suna? Maannakkut aallakaatitsissutigineqassaaq Ilimagisat qanormita. Nunatsinni radiokkut aallakaatitsisalerneq 1958-imi aallartimmat taamani pissutsit maannakkut sungiusimasatsinniit allaanerulluinnarput. Taanna pinnagu uanga tusarlissavassi alianaatsumik. Radiokkummi nutaarsiassat allallu aliikkutassiatut aallakaatitassiat tusarnaarusukkaanni radio ikillugu piffissaq aalajangersimasoq tusarnaarneqartariaqartarnikuupput. Ullutsinnili pissutsit mutinngornikooqaat internetsilu atugaalernikoqaluni. Taamaalillunilu radiokkut aallakaatitat qaqugukkulluunniit sumiluunniit tusarnaarneqarsinnaanngornikuupput. Tassa aallakaatitassiat internetsi atorlugu aagaanni imaluunniit oqartoqartarneratut downloaderaanni mobiilikkut, computerikkut atortorissaarutilluunniit allat atorlugit piumalleraanni piffissaqaleraannilu eqqissilluni tusarnaarujoorneqarsinnaanngornikuullutik. Taamatullu tusarnaagassiorneq ullutsinni podcastimik taaneqartalernikuuvoq. Podcastitut aallakaatitassiat siulliit USA-mi ukiut 17-inngulersut matuma siorna, tassa 2004-mi suliarineqarput. Taassumalu kingorna nunarsuup sinnerani podcastinik aallakaatitassiorneq siammariartorpoq. Oqaluttuat pissanganartut, oqallinnerit, atuffassinerit allarpassuillu internetteqaraanni akeqanngitsumik aaneqarsinnaasut nunarsuarmi tamarmi imaaginnavilernikuupput. Podcastinik tusarnaarusukkaanni nittartagaq iserfigalugu aamma mobiilikkut iPadsikkulluunniit tusarnaagassanik aallerfigineqarsinnaasunik appinik taaneqartartunik programminik peqartariaqarpoq. Taakkulu internetsikkut raatiunut assersuunneqarsinnaasunik taaneqarsinnaapput. Podcastiliorluni aallakaatitassioriaaseq nunatsinni aamma atugaallualeriartorpoq. Soorlu Aqqutaani podcast aamma Ernineq podcast maanna aallakaatitassiorlutik pisalereersut. Alutornangaarami. Sequssuna podcastimik aallarnisaaniarneq taanna iserfigeqqilaartugutsigu qanoq pisariutigiva? Pisariunngitsuaraavoq. Aamma nammineq uagut aallartippugut, una Den Blå Avis ima tassuuna mikrofonersinikuuvugut atornikoq. Taanna tikimmat immiussilluta misilipparput, tassa taanna siullerpaamik immiunnikuusarput tusarnaarneqarsinnaavoq aamma taanna. Ajornanngitsunnguuvoq, internettit iluanut tassami ikiinnariaavoq, hjemmeside uunga atugarput aamma akeqannginnami taavalu tassami iliorariaannaapput aamma soorlu siumoortumik ilereerlugit ullut aalajangersimassaqqammertussanngorlugit ilineqarsinnaapput soorlu taamatut ajornanngitsuararsuuvoq. Tassa atortut aamma pigisariaqarput. Suut tassami soorlu eqqarsarutta immaqa nunaqarfimmiut arlaat pilerittappoq. Taava qanoq aallartikkaanni pitsaanerua? Uagut aallartissutiginikuuarput mikrofon USB-mut ikkuttagaq bærbare atorlugu immiuttarlugu. Taanna ajornannginnerpaajuvoq. Kisianni aamma ima ajornanngitsigu massakkut mobiiliminngaanniit immiussiinnartoqarsinnaavoq. Mobiilimikrofoni talerneqarsinnaavoq pitsaanerusumik nipeqartikkusukkaanni. Kisianni aamma mobiili immiussiinnarneri ukua aamma ima pitsaatigilernikuupput tusarnerlutik aamma taakku. Uagut kisianni atortugut, aamma Vivi atortui, qanoq, avanceriunerulaarput taakkua, assigiinngitsunik piginnaasaqaramik, sianerlutik pisinnaapput, nipini ilereerlugu tooriaannanngorlugu imaattorsinnaapput. Soorlu immaqa mixereqalaarluni. Aa, nipit taakku taama aqussinnaallugu. Illit aamma tamakkuninnga atortuutit? Ja, imaattoq. Sequssuna allaffiginikuuakka suni atortoqartaramik. Taava nassiuppaa YouTubemi How to become a podcaster in 2020. Tassa kalaallisooqatigisagaanni qanoq podcasterinngorsinnaappa ukioq 2020-mi. Taava tassani videoqqami immaqa 10 minutsivissuseqarpoq. Takutippaa suut atorneqartarnersut. Taava aallartissutigaara, mikrofoneq taava bærbariga atorlugu. Taavalu høretelefonit harddiskisiniarlungalu. Kisianni aningaasanik qinnuteqarpunga Inuuneritta puljemi. Tassani atortorissaarutinik pisinissanik tapertillunga. Taava pisigama suut aporfeerarpassuit, qerisoornerit, killuinerit, mikrofon ataasiinnaq atorsinnaallugu pulaartoqarniarlunga, nipit, sorpassuit aporfigalugit, nassiussigami. Una torraasorujussuuvoq, misissulaaruk, taanna mixereerikassi massakkut atortagaq Procasterimik atilik. Takkuugakku, oh my god, taamaattoq sisariaqarpunga taavalu qalipaateqarluni ila, kialluunniit ilumoortumik uanga tamakku misissornikuunagit ajornaatsuararsuuvoq, allaat meeqqamma immiussillutik atortarpaat podcastilerisuusaarlutillu pillutik nipilersuutinik appissigunik. Tassa ajornaatsuararsuuvoq. Akisulaarsimassavarmi soorlu immaqa qanoq missiliorneqarsinnaava? Aallarterlaajuniaraanni. Maamma usi. Akisulaarsinnaavoq, kisianni nammineq aalajangerneqarsinnaavoq qanoq atortut pitsaatigissappat. Soorlu uagut massakkut ukua atortuutigut pakkitut pisiarinikuuagut taakkua podcasterutit mikrofonitaqareertut marlunnik, taanna mixereerannguaq. Assigisaalu taakkua massakkut uagut atortorivagut taakkulu aamma oqarneratuuviivikkut sequssunallu ajornannginnaarnikuuarput, massakkut atortarusagut eqqarsaatigalugit. Tassa assini qaangiuttullu. Tassa assit takoqqilaartuuvutit, ukua kikkunuku? Tassa uani Uiloq Mathiassenip pulaartorivarput uani Adammi. Assigiinngitsunik pulaartoqartaratta timersornerup silarsuaninngaanniit. Adam pulaartorigatsigu assut illaqattaangaatsiarpugut, tassani misigisai aamma allat nakkajaanunermut ataarnerup silarsuaani ukua ataariartitsisarnerit, heliskiartitsisarnerit eqqartoramigit assut tupinnarami, uagut tupigusungaatsiaratta unnuk taanna illangaatsiarpugut Adamip immiunnerani. Aamma assini takutsiarpara nerisarfimmi qanoq immiussisusi, soorlu aajuna asseq. Ila soorlu immaqa raatiumi maani studiaaqqamik imaluunniit mattullutik speakertaat kisianni una nuannerpoq. Ja, qanoq aajuna oqaluttuat? Aana una asseq takusinnaasarpoq tassa mikrofoni siullerpaaq. Nivinngarlugu imaattoq pisarnikuuvugut nipiliortarpoq paasigatsigu nerrivimmi nivinngartalernikuuarput. Taava illangaatsiartarpugut. Uani Tony immiunnerani illangaatsiarpugut aamma. Ja. Tassami teknikkikkut atortut aamma passutiitigalugit taamatut sungiussiniarneq massakkut taava kakkassisimassuusi. Eqqaalaarsinnaavarput ima. Una mikrofoni siulleq taanna pigisarput tikeqqaarmat sianerpoq naamik ajorpoq ajortorsuaruna immaqa tikissimasoq immaqa sallaqittartissimavugut soorlu taamani. Naamik atuaq alakkassuara ima computeria passukkakku tusarnerseriasaarami taanna immiussiinnartaa taamaaliugut taava immiupparput. Tassa ajunngilaq tullia immiukkumaarparput sapaatip-akunnera qaangiuppat. Immiusseqqikkat nipiluttorujoq. Taanna episode 2-uvoq. Taama taanna tusarnaarneqarsinnaavoq suli taamani nipeqarpoq. Kisianni ukua nutaat taakkua. Soorlu kukkusoqarsinnaanngingajapporluunniit ajornanngingaarmata. Tassa ernini pillugu taamatut pulaartoqartaleravit. Qanoq soqutiginnittoqartartigiva arnani taamatut unikkaarusuttunit? Siullermik nammineq ujartuivunga oqarlunga soorlu immaqa qaniginerusannut misilittaaffigerusuppassi nammineq immiussineq uannut nutaajoriarmat aamma pissanganarsimavoq. Ukua eqqartugassat ila tamatigut immikkuullarillutik kisianni pikkunarfeqartaramik. Ilai attortinnarlutik, ilai illarnartut, ila nalujuaannarpara suna aqqusaassanerlugu. Taamaammat ima ikinngutikka, ilaquttakka, nalunngisakka apersoqqaarneruakka. Aamma toqqissisimaneruniassagami imatut pikkunartunik oqaloqatiginninnermi. Kisianni episode siulleq uanga nammineq erninera eqqartorpara. Tassani malugersuarsuarsuataarpara pikkunartoq. Immaqa aamma nalunngeriarakku inunnut avammut qanigisarinngisaannannut kisianni aamma nalusaqqinnaanut ammarlunga oqaluttuassallunga qanoq pikkunartigineranut, qanoq anaananngorlaalluni eqqarsaatit tamakku ima siammarterlugit pikkunanaarpara. Taava kisianni tamatigut qilanaartuaannarpunga una oqaluttuartussaq tullia ilisimapajaareeraluarlugu susoqarsimanersoq. Misigisassat uku immiussinermi nalujuaannarpakka qanoq issamaarnersoq. Kisianni tamatigut qilanaartuaannarpunga. KNR-imi ilanngutassiami takutsiarparput soorlu KNR taamaattoqartoq. Ilissi ilanngussimasasi takussagaanni soorlu immaqa assersuutigalugu Spotify aqqutigalugu taamatut aallerfigineqarsinnaavisi imaluunniit qanoq sukkut tusarnaarneqassuisi? Appi atortagarput nalunngilara uku aamma atortagaat uku innersuussarigamikku, Anchor FM-imik atilik soorlu iPad-imi aasinnaavara kisianni computerikkut nittartakkat anchor.fm-imi iserluni alakkarneqarsinnaavoq. Tassani podcastigut ikkussortarpagut taava nalinginnaasumik Spotify-imut, Apple-imut, Apple Podcast, Google Podcast allallu toqqarneqarsinnaasarput. Kisianni immaqa uanga tusarnaartukka malillugit Apple Podcast atorneqarnerpaajuvoq taavalu immaqa Spotify. Taakku. Kisianni aamma nittartakkakka alakkarneqarsinnaavoq. Soorlu immaqa ilissi taaguusersi aqqutaani podcast. Taava nuisoqartarpoq ilaa. Soorlu Googlemik ujaasilluni aamma illit ilaa. Aamma Facebookeqarpugut, Instagrameqarlutalu Ernini podcast taavalu aqqutaani podcast. Immiussagut taakku aamma Facebookitsinni toorlugit taakku ima linkeqartarput, immiussisimariaraangatta ilisarpugut Facebookimi aamma. Taava linkia toorlugu nassaarineqarsinnaapput. Taava immaqa apererusunnaqqaqunga aallarteqqissuusi ukiup nutaaq massakkut aallartippoq, immaqa piareersalereerpusi. Tassa eqqarsaatinniiginnaavittarpoq suliarinngikkaakkut. Tassa sulinerma avataatigut suliarisarigakku. Taava piffissaqartillunga immiussiniaaluttarpunga. Taava tassa qanoq, siunissaq ungasinngitsumi Ernini podcast sæson 2 aallartissaaq. Taava ilissi taamatut misilittagaqareerlusi allanut immaqa soqutiginnissinnaasunut qanoq kaammattuutissaqarpisi? Kaammattuisinnaavunga ukua soqutigisat eqqartorusutat podcastiliorusukkaanni taakkua nuannernerpaassasoq aallartikkusuttunut, soqutigisat malillugu imaluunniit arlaat paaserusutat malillugit. Soorlu aamma Nilak podcast, imaluunniit Angalaneq podcast, aamma taakkua podcastit massakkut ingerlallualereertut, aamma soqutiginartorujussuusarput, soqutigisaminnut tunngatillugu pulaartoqartarnerat pillugu. Taamaattumik aallartikkusuttut aamma aperisinnaapput uatsinnut, aamma ukua tamarmik oqarfiginikuuagut aperiinnassasut, arlaannik apeqqutissavarpata ikiorsinnaagutsigit ikiussuagut. Taamaattumik ajornannginnerpaaq akikinnerpaarlu uagut aallartissutiginikuuarput. Taamaattumik tassa aallartikkusuttut misissuisinnaapput, aperisinnaapput, kiisalu immaqa siunnersuutigiinnarsinnaavara peqqissimiunnanngillat taamatut aallartitsinermut. Sequssi una naatsukullammik qilanaartuussiissaguit tulliani suna sammissuisiuk? Nalugallarparput, kisianni tassa timersornermut sammissooq aamma. Misilittagaqarnikuugatsigu illoqarfimmi uagut maani Nuumminngaanniit taava illoqarfimmiittut allat sianerfigalugu immiullugulu. Marloriarmat misilinikuuarput imaassinnaasoq illoqarfimmi allaminngaanniit immiussisugut. Torrak, taamaalillutalu maani aallakaatitsinerput naammassinialissavarput pulaartutsinnut. Tassa Vivi Noahsenimut, Muusarannguaq Ostermann Søholmimut aamma Sequssuna Fleischer Schmidtimut qujavugut. Eqqaamallugu sapaatip akunnera tulliani marlunngornermi unnukkut Illeq aallakaatinneqassammat. Isiginnaarluarisi unnussiorluarisilu.